Hello, Babsong, Bahai Tongbai, one sugo norok jotono kahno tongbai nai. Babsong tabuk ke belai no kasang mani jora hai adana. December, January, aborok ke belai no kasang mani jora. Pia o December mas ni bisingo no kubang ma program rok bongo. Tripura ni bisingo. Nini jekun ekta puja hindi puja o orchestra nahanai, superstar musana rok nahanai, ba kuno ekta tring kubang ma jekun program o December ni bisingo no borok bisi select khlailai hada jong nobo nogo kubangma thayo kubangma jagao sini tripura ni resap kurung rok sini bagon ke celebrity rok phayo resabo hopung ai thango hairo jong kubangma nogo obo belai kaham jong celebrity no hinga naina ni musungo naina ni thanglayo obo kaham kok je jong celebrity hine no borok no lakh taka rang khibioi hazar taka rang khibioi borok no jong nahalai abon baga chungbo tan nainani thanglai jora piaba abon bisingo tini angkok sana naimani hingkai gobang ma sare rongno nugo babsong norni para rogo da ong saimia baksa nok rogo ungoi tongna ang mokol bai thangbai nukmani program bo thangnani bagoi nok rogo rang sanlai kanoi o nok rogo buma bufa belai chugya chaya mane tini samung tangkha tini ranga jitubnai mahai nukhung rogbo o chora hingke tamo rang sanlayo ano surang rohodi pasorang rohodi ang mela naina thanani gurunan thanani amahai rok kubangma kok salai nogo walai mani rok chung nugu tamke ang belai no kha khamu jora wo chini yango ang kaisa khanaka ba nukha mokol bai thangbai je nung anho rang riwoi mani angke tahane achairi tahane ano busa henai toni hai rokta yang kintu bin buma bufa angke belai buinogo kamla khai kosto khai pasorang ajena thanga sapung tongna nango amahai rok yang belai kha khamu o tam ni bagoi chini tipra sarok hingka amsukai je nogorang toda tong boroni phai saimia oino otike buma bufano hotat khai yesi sulmani rok chungnugo ye saimia norong ni yang rogo toda tong chung tipra sabulungo hingke abo 100% ni bisingo 50% je sakabo tongnai na wansugo ke omorong no ang belai kha khamu ang tini sanamu sumani ke abo no je mela ni bagoi kobor sawoi tongnai omhai baro ang saya jane mela tanai di o kok se mela nainani phiaba nong je sanmani su buma bufa rohimia haiji nong 5000 sanke 5000 nona buma bufa rohimagla kento buma bufa ko ndene khali khaya do nong mela thanani sanka inke buma bufa khali khaya bo je chukma jora tui nono rohoro nong obobaino santush tongoi thangnani karon nong bai thang saimanani dorkar je ang ani परिस्थिति bahai ani nukhungo bahai ga choli tong bahai ga rang income khai tong no obo wansuknani nin 100% dorkar কিন্তু চং omhai wansu ya ono buma bufano khok sitara ko bangma salai hoichi omhai mukha ingkabo o program o nung thangoi rang subai rina si nung sano o sanoi manya go si nung buma bufano sitara kok so phiaba je rang nono rohormani 500 1000 nono je rang rohormani orang sini buma bufa busu kosto khaya aji abusung semana dorkar haji ang thik no mani ko nini buma bufa samung tangya boinogo thonga kamlangya nini buma bufa chakri khlai phano to nini buma bufa office thangya angko orang bo phaya haji ekdin office thangya angko nini buma ba nini bufa ni bagoi notice phaisok paina haji kono permission sarat genge orang bo kosto khai phaimani no office thangmani bo kosto tong borok ni kosto kai faimani na aborok je ungmani ta abo only chini tipra sarok ni bisingo simisingo kobuni dofani bisingo mela thangnani nogo rang sana walai bulai toklai maharok chungnukya chini tipra sarok ni bisingo simisi charai chigon sapan ji buma bufano sakna ya dabo mane rang manya ge sasaka je bukhuk faimani bla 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 ekdom buma bufano bukhuk sitara sachinai maharok chini tipra sana bisingo tini o borok je mela thangnai hinono rang sannai je cherai bini main focus mela ya haisi bini main focus inga teko bune wansung mani si ang buri be malai nani ang buri no mahai chari nani ang buri no mahai pairi nani o mahai si target besir bak ti prasarong ne ihi hin mangla khaisi kebo besir bak mahai no a buri phanong de ani jalaba ang malai nai tini mahai khlai nai ei sob khlai nai mela to guli marsi ko main borong ni focus inkai sala buri malai lainani focus ba umahai ang wansugo yama practical cholisi tongo
tini bini o nahar mung success khainani bagoi tini Buma Buphano hamya sao o bini musung mani success khainani bagoi Buma Buphano nijini khukbai sitra kok sao কিন্তু ওয়ানসুকো সিনায়া যে Buma Bupha চুনো জেরি মানি চিনি অকাত তো দাতং যে Buma Buphano তেসে ফিরবো রিনানি কেবনে অকাত করে হাইছি কেবনে অকাত করে ইনকে আং তিনি ও কক সামানি খা অবনি বাগান মাসাও Buma Buphano হামিয়া সামানি খানা কানকে বেলাইন খা দুখো নাও চিনি তিপ্রা সারকনি বিসিঙ্গো অমহাইবো দङ যে Buma Buphano বই বাইক পাইমানি Buma Buphano বই আইফোন পাইমানি অমহাইরবো দङ Tripura saguri na kengke nuk nai kaisa jagale tong nai mai nok ni mani bokhogo rang roi angke chair bokhogo nok ni surges bokhogo amharok tosi tong nai 100% tong nai gyabo chini busuk jora tui kaham hayada chini busuk jora tui kaham ni bagai chung umhai decision nawai umhai khlai piaba Buma Bupha hinjakne rok kono dino nono an busa hamya angthung an busa hamya thang klaitung obonaya haisi nung hamya klaimani pore manjak phano Buma Bupha an busa hamya klaitung hangkhana gangai kobor haike khajik thang onin baga kobor haike omukha Buma Bupha jeta decide khlaio jeta decision khlaio oboni bobishot nini thina kahamni baga khlaina haisi tini obono jeo program ni bagoi mela ni bagoi Buma Bupha na hamya sai tongnai rok norok aborok wansugoi bondo khlagai jaw haisi chungnugo jala sikla buri sikla melao thangkai main tam nukba chung YouTube rogo chung kubangma nukle kubangma borok ni sakang kubagoi motom sulainai kubagoi berelainai baksa kuna kuni thangnai Sulaijak nuknai Bahai rok mangsi chungnugo jeta real kok haisi jeta real kok buri khenai thok tiprajok chelawan sa ekdom sitra kubagoi beraijak borok sitamo ek rol pae kone tugoi chari laijak Bahai rok nugu angka bokhorok ni mim thago Bahai rok nukai mane ang bukhau ka wansu gotam hinai o chala direct ang thani bujak jak si bukha bisingo khai latha koto rok bai bujak jak bukha bisingo ang wansu tongo ta brand wansu tongo asuga joli phayo haiji tini mahai mela thangtane chung kubangma deramani bonukha Bahai rok kubangma derau buri busarok nai de baksa busai koroi bohok tor thango tini tamungoi se mela kaisa mistake ni bagoi Buma Bupha ni kok Khanaya ni bagoi chung baksa nugo chala rongbai bujak mani rok amar bujung nugo tini se mistake ni bagoi sak ni musung tui tongna musung mani bagoi aborok chung nugo thangnai idaningo nukhana 5 jona cherai rok cherai se busu boyosung khana ba buri rep khai ta police beramjak tangnai borok ni bobishot tini Buma Bupha to borok no saya je bablu norok thangoi thani buri Romphredi hopung Romphredi rabar bagan tlango Romphredi amaro Buma Bupha saya haisi tini sak ni wansuk mung sak personal wansuk mung osi tini borok jelo kachai tong romjagoi tong buri rep khai asu cherai sex over unglaijak tipra sarok sex over amsukai bokhorok ni simi yakhung jora sex mang uncontrol rap khai pano matang sinai haisi mahai chini tipra sarok haisi chini tipra sa serai rok angbo serai no omhai kintu belai sitra chini tipra sa belai sitra 5 jona borok jelo romja khata bu bufrojani yokno Buma Bupha ni kok tui tongya sarai rokomo Buma Bupha ni kok Khanaya sarai rokomo Buma Bupha Phrung mano bujina na ya sarai rokomo haisi obote sana nang ya borok no nukhano saimano borok ni tomungbai no saimano amo Buma Bupha ni kok na ya sarai ro ang tini obo joto borok no samaniya je umhai ungnai je Buma Bupha no sak nangya Buma Bupha no khuk sitra sanai rang ni bagoi mani bokhok nai tam khlainai ang poriya hin sanai ang te tuition thangya hin sanai omhai borok ani video nai tongkhanke ang norok no sanamo sungo ang personal ningoi norok ni bobishot boro thang klaino obonorok sigang wansung nai de haisi Buma Bupha norok no bo site tlangnani nai norok obono wansung nai he yang khana di
nini je musung mani nung success khanani bagoi Buma Buphano nung je hamya samani rangsane je hamya sai tongmani nini tabuk bo jora tongko nung obo bondo khaidi haisi amono bondo khaidi Buma Buphano respect rinani surungdi Buma Buphano borom rinani surungdi je Buma Bupha bocai aklai nono cari tuoi nung sutui kuprui tong horo sutui kuprui tong pro o mukturi kaham kemanoi tongmani thuoi tongmani sutui bai kumbai leta pata khappa sanai obo nini Buma haisi nini Bupha haisi kolom tu siroi nin bagai nin bhok supona baga ajitonai nin Bupha haisi amorokno no wansuk de haisi nini o nini sak motok tui tongnani sak musung tui tongnani abono bondo khaidi haisi abono bondo khaidi noro nebo kuno jaga chugia haisi tini thanga tini salsani tongthokchi mo কিন্তু nung je nini Buma Buphana hamya sawi tongmani abole nini papche aji tongano nini papche kalek ungwa joma ngoi tongo haisi nungkun dino suimana kore Buma Buphano no jere mani nungkun dino Buma Buphano tese phirgo rimaya nina himot kore je Buma Buphani noko chawoi je Buma Buphani rangbai nung ri chumbai tongo style juta style shoot style genji abo boroni phai chindar khaine khano aba nung kaisa rang sanoi Buma Buphano hamya sawo mani bokhogo ta bokhogo wa sabbas noro hai bororo sudridi noro ni to muna change khaidi tabu bo jora tong haiji tini ang abo phurnani thaiya abo mokhol buskango nugoi tongo hanga ma sawo haiji Buma Bupha nini Buma Bupha ba an Buma Bupha haiji an Buma Bupha nini Buma Bupha haiji ma mane ma no baba mane baba no bujika 아니 제수 고리 부사 파농디 제수 고리 파농디 상디 부사노 깨보 함야오 킥래나 무슨요 살로 파이자 마이 마사 파노 안 부사 가함동 투부마 부파네 나이 몽어보노 이게 너가 다 마수 부지야 봐 어? 기점 다 마수 부지야 다 마수 부지야 능 근ang 게 땅카바 랑부사 근ang 게 땅카바노 어? 담카바노 랑부사 근ang 게능 하이나 탕거 투이 동마노 하이나 탕거 부작 동마노 nurang pusa ganang ka haino thango rep khai tongmano nung je osubida o klai je buibe bujagoi sajagoi tongpro bhano o Buma Bupha nung je so hamya phano kobor haike khaji khol nin baga haji busa nung hamya phano Buma Bupha ni bagal busa mane busa no soi haji abro bubu je noro abar Buma Bupha na hamya sao je khok phaimani sao bike paina baga Buma Bupha no bubu nok ne mane bokhogo iPhone paina bagai school thangya tuition thangya phachi chai thuinai bithi chai thuinai esok kubangma noroni aro kuno se kuroi haisi nono achairi prupon phano se Buma Bupha rangki bijak hospital thanglai bujika abo ang buhuk sitara sana musung tini ma baba ni kok saw hne ang buhuk sitara sali haisi nung busa mai san ka hingke ke bo haising sa de hinori phaya Buma Bupha bocaya kare nono sari nai haisi amhai Buma Bupha no nong bahai ke nini bukhuk bai norok sitara kok saiman norni sak motok tui tongna ne bagai sala osoi borok norok joli fan tong an kono metal kori haisi obor no masao haisi nugu khanawo kubangma mahai tongo gang te bisi kok sana thangli aba song next video hai no hai norok ba malai nai ang hai no hai sao je oma hai Buma Bupha no sak nai angoi tongnai rok norok Buma Bupha no nakar sandi norni to mung change khaidi Buma Bupha no borom khaidi Buma Bupha no respect khai hambai malai nai norok bai next video